Nou depans larzan, wi, li vre, plis ki 20 milion roupi, pou met le batiman dan leta ki bizin. Me zordi, nou ena enn zouti esansiel. E mo bizin dir, dign de ce nom, pou ki nou kapav fer formasion e ledikasion de bann kooperater e de bann antreprener. Mo pena absoliman okenn dout ki sa zouti extraordiner la, li pou reponn a bezwin de bann kooperater. E pou mwa, se enn zour istorik. Se pou la premie fwa dan listwar di mouvman kooperativ ki nou pou ena enn institision ki pou fer laformasion e ledikasion, parski nou le ki sa sekter la profesionaliz li davantaz. Taler la, le minis inn dir, le mouvman kooperativ existe depi 105 an. 105 an ki zot, komie bann gran dimoun ki ti la dan lepase, komie inn pran larelev, e zot ki'nn pran larelev ankor, ankor zordi. Nou'nn fer boukou progre. Ena devlopman. Me dan lemond dan ki nou pe viv azordi, nou napa kapav kontigne avek mem prosede di pase. Lemond inn transforme. Lemond pe sanze de zour an zour. Lakonpetision, li pe vinn pli feros. E tou bann baryer zordi inn tonbe. Nou'nn vinn enn vilaz global. E de se fet, lakoz samem ki ou trouv, malerezman, nou finn fer enn sime kot nou trouv komie bann lantrepriz, e la mo pe koz sertennman bann, ki li bann ti lantrepriz, bann ti kooperativ, inn fer fas a boukou de difikilte. Parski nou le prodwir, nou le prodwir biensir pou le marse lokal, me pou nou kapav sirviv, fode seki nou pe prodwir, li biensir, li a enn pri kot nou kapav fer konpetision avek bann prodwi ki pe inporte. Kouma nou trouve? Dan komie ka? A bon por. Me kanmem nou bizin fer atansion, parski finn ena sertenn bann sosiete kooperativ ki finn flanse, sertenn bann dimoun ki finn profit lignorans petet de lezot bann manm, e zot finn fer kiksoz ki pa finn bizin fer. E sa finn terni kelke pe limaz di mouvman kooperativ mem. E la, le ka de Vacoas Multipurpose Cooperative Society, zot tou konn bien sa. E le denouman malere ki finn arive. E mo dakor. Parfwa, mo dakor avek le Premie Minis kan li dir kan ena pou koze, bizin koze aster. E tou sa zour la, depi desanm ziska zordi, mo pa finn koze, se zisteman pou ki sa proze la napa fware. Me malerezman, inn ariv seki inn arive zordi. Me mo bizin dir li ki sertenn bann personn vere, enn ti minorite inn fer tou pou kapot sa proze la azordi. E mo sagrin sa bann 5000 manm ki ena zot larzan ki finn bloke dan sa sosiete kooperativ la, ki pa finn dir lor Registrar of Cooperative, ki pa finn dir lor sertenn bann bon eleman, bann bon direkter, ki pa finn dir lor mwa, ki mo finn inzere, mo finn fer interferans. E la, inn gagn 20 zour preske, mo finn lans trwa defi. Vinn montre mwa enn sel prev. akoz mo finn fer inzerans pou favoriz enn o depan de lot. Vinn dir ki manier an katimini enn broker's fee ki ti 2 poursan, inn vinn 6 poursan. Vinn dir, montre kalkil, ki manier le board finn favoriz, kouma zot dir, zot lowest bidder. Me depi mo'nn lans sa trwa defi la, silans radio, silans total. E inn ler pou koze aster, parski proze la inn fini fware. E mo pe atann. E les mo dir ou, apre ki mo finn fer tousala dan sa mouvman kooperatif pou amenn sa mouvman la kot li ete zordi, personn pa kapav montre mwa ledwa.